Asile hmaisabik ah hiti vek ih caan ṭha caan sunglawi innsang le siamtu a nung kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian thangṭhat um ko seh. Lungawi um em em ih Sunday ih caan ngah hi a har em em ih upa lak khalah khin a har thotho ih upa ka si ruangah ka ngah si lo ih duhsaknak ka co a si ih hruaitu, in duhsaktu hruaitu pawl parah siseh, kan pastor pahnih parah siseh, tuihsun caan ih a ra suak khawmtu ka u le ka nau pawl nan zatepi tlunah ka lungawi ngaingai a si ti kha hitawk hmun ihsin ka thinlung taktein ka sim duh a si. Kan caan a sau lonak dingah tuni tuihsun caan ih kan zate kan ruah khawm ding ih ka hrilmi ka Baibal bung cang cu Rom a tumpi 11nak kha a si. Rom a tumpi 11 kan sirhsan ding ih ka hrilmi bik cu a tumpi 11, a fate 11 ihsin 15 tiang kha a si. Asinain Rom a tumpi 11 a sung hmuahhmuah kha a ṭul dan ihsin kan lak khawm a si. Asinain kan sirhsannak ding bik cu a fate 11 ihsin 15 tiang kha a si ding. Kan hmuh si le siarnak a run nei ding. Rom a tumpi 11, a fate 11. Cuti a si le an tluk lantanak dingah an bak maw si, tiah kei in ka ti. Si lamlam hlah. An mawhsualnak ruangah Zentail mi pawl hnenah rundamnak a thleng sawn ih cumi cun Israel mi pawl thintok ih iksiknak an neih theinak dingah a si. An mawhsualnak cun leitlun minung pawl hnenah lennak a thlen ih an hlawhsamnak in Zentail mi pawl hnenah lennak a thlen a si ahcun an famkimnak cun ziangtluk lennak sinsin, an famkimnak cun ziangtluk lennak thlen sinsin tak pei maw? Keimah rori cu Zentail mi pawl hnen ih apostol ka si ruangah nanmah Zentail mi pawl hnenah ka lo sim. Ka rawngbawlnak ka tluang khawmpi a si. Zianghmati tiin taksa dan ih ka miphun pawl in nahsuahnak an neih theinak dingah an thin ka tokternak dingah, an thin ka tokter ih cutiin mi hrekkhat tal ka run theinak dingah a si. Ziangahtile anmah hnonnak hman Pathian le leitlun mi pawl remawknak a si ahcun anmah cohlan salnak cun mithi lak ihsin nunnak a si lo ding saw, a si lo ding maw? A ti. Kan Cathiang siarmi Pathian in a thar in thluasuahnak in pek sak hram seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa, kan lungawi tuni caan khalah kan i DBCM mi le fa hi tizat na thaw le ni thianghlim ah nangmah lo thangṭhat thei ding ih caan ṭha caan sunglawi in pek sal in hnen lungawi thu kan lo sim. Tui caan khalah kei na siahhlawh in Bawipa, Rom a tumpi 11 ih Paul canganmi sung hmang ihsin Bawipa na thangṭha phuan ka tum. Paul ih a ngan duh dan vek rori in le Bawipa a sim duh dan vek ih sim theitu ka si theinak dingin Thlarau Thianghlim in in bawm hram aw. A ngaitu, a phuangtu kan nunnak na kut sung ka lo hlan. Rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam, Pathian nung. Tuni caan ih kan ruah khawm ding ih ka thutlangpi tar ve duhmi cu Pathian khuakhan maksak ti si ding. Pathian khuakhan mangbangza, Pathian khuakhan a maksak zia, Pathian khuakhan maksak ti kha a si ding. Rom cakuat hi kan theih thluh cio vekin Paul ih nganmi a si. Korin khua in a ngan ih cun himi a ngan lai ah hin amah hin voikhat hman a tlawng hrih lo. Tlawn a hiar zia pawl tla kha bung khatnak ah kan hmu ding ih a cak in a cak, asinain remcang hrih lo thu pawl tla kha kan hmu ding ih si. AD 56 ihsin 58 hrawng a veithumnak, an missionary an khualtlawnnak a veithumnak tum ih Korin ihsin a nganmi a si. Rom kawhhran pawl hnen ih a nganmi si. Rom kawhhran pawl hi zo vek pawl si an si ti si ahcun a rawi awkmi an si. Judah pawl le Israel, Judah pawl le Jentail pawl a rawi awkmi an si. Rom kawhhran pawl hi khami hnen pawl ih a cakuat, an thusuhnak pawl, an beidongnak pawl le hi cuti a si, cuti ziangtin so a si ding ti ih an rak ti timi pawl kha a lehnak pawl kha an si. A hleice in himi bung 11nak ah hin fiangtein kan hmu thei ih Rom hi bung 9nak le bung 10nak le bung 11nak hi a hleice in Israel pawl thuhla a si. Bung 9nak kan zoh a si ahcun Israel pawl ih a liam ciami an caan, a liam ciami caan ah Israel pawl kha Pathian in a kut cak in a rak hril, a hrilmi a minung an si zia thu pawl kha Bung 9nak ah kan hmu thei i, bung 10nak ah cu an zum lo ruangah hnawl an si. Set aside a ti Mirang cun sirah hnawl an si zia kha bung 10nak ah khan a ngan i, bung 11nak hi a ra lai dingmi an tikcu a ra lai ding, ziangtin an um ding, an future a ra lai ding caan ah Pathian a tung ding sal ding nak ding thu a ngannak a si. Cun tu i kan siarmi bung 11, bung 11 hi ṭhen thum in ṭhen theih a si. Bung 11 cang 1 ihsin cang 9nak tiang khi Israel pawl i a ṭhen a zar pawl Pathian thutak hmu thei lo i an mit a cawnak pawl thu kha a ngan i, partial, an zaten si lo in a ṭhen a zar pawl a si. 11 ihsin 24nak hi ziang ti si kan ti ding ti si ahcun lilawn. A dung a hmailam a simmi hmuahhmuah le a dunglam i a sim dingmi pawl hmuahhmuah hrang i lilawn a si. Kan theihnak ding ahcun tu i kan topic, kan thu simmi a thupi kan laknak ding 11, a tumpi 11, a fate 11nak sin 25nak tiang khi, 24nak tiang khi, hitawk ah ziangmi si a simmi pawl hmuahhmuah kha a phi kha hitawk sungah hin a um. Kha kha vek i zong cangan khi, cangan thiam tak pawl i cangan dan a si. An duhsanmi, an phi, an duhsanmi kha a lai ah an zet, an ther tahratin a hmailam ta kan theihthiamnak ding ahcun a lai kan feh ṭul i, a dunglam ta kan theihthiamnak ah tla a lai kan feh ṭul. Khati vek i cangan kha Jonah tla kha khati vek in cangan mi si. A bung hnihnak khi, a thlacamnak khi, bung khatnak kan theihthiamnak ah cun bung hnihnak kan lut a ṭul i, bung thumnak le bung linak kan theihthiamnak ah cun bung hnihnak kan kir sal a ṭul i, khati vek zong in cangan kha amah cu lak hmanh ah cangan thiam tak pawl lawng i scholar ti mi tak mi turu pawl cangan dan pungsan si. Kha vek cangan kha a hmang i a si. Curuangah hitawk ah hin a background kan zoh i, Korin ihsin a nganmi si i, a missionary journey a vei thumnak ah a nganmi a si ti kha kan thei. A si, bung 11 cang 1nak kha kan zoh ding i, asile Pathian in a minung pawl cu a nung hai maw a si a ti. Pathian in a minung pawl a ti. Pathian in minung pawl a rak nei ti hi nan thei dah maw? Zo pawl si a minung pawl a timi cu Israel pawl a si ti cu kan zaten kan thei thluh ding. Aute hi pawl hmanh hi an thei ding. Pathian in hrilmi a nei i, cu a hrilmi pawl cu Israel pawl a si ti hi kan zate thei thluhmi a si. Asinain ziang ruangah so a hril, ziangmi so a hrilnak san ti lo cu sila, a thei lotu tla kan um lo, a theitu tla tampi kan um nain, cumi lakah a thei lotu tla tampi kan um lo. Keimah hrimhrim tla cumi kha ka rak thei dah lo si. Israel pawl thu kan zoh a si vekin hitawk ah hin Israel pawl thu hi malte kan zoh ta ding i, Israel pawl kan zoh tikah hin an kiangkap Arab ram pawl hin thah le cimit ding hin an bawh keukeu ringring i, khikhi tu nai hrawng i thil cangmi a si lo i, hlanlai pi sin a rak cang thokmi a si lo i, cumi cu ziangmi sin a rak thok ti si ahcun an pu Abraham san ihsin a rak thokmi a si. Genesis a tumpi 12 lam kha nan zoh a si le, Abraham kha Pathian in a ko i, tiamkammi ram Kanaan ram ah a ko lut i, zumnak in a feh i a lut ti kan thei. Genesis a tumpi 12 sungah. Cutikah Kanaan ram a thleng tikah Kanaan ram kha paam a tlung i rawl ei ding a um nawn lo i, cutikah khan ziang si hmaisabik a tuahmi ti si ahcun Egypt ram ah a tlan si kha. Egypt ram ah a tlan i Pathian i thukam a thutiammi ram hmaisabik a suahsan vete cu ziang si a tuah hmaisabik ti si ahcun thuphan si a va per. Hmaisabik i a thil tuahmi cu thuphan per si a va ṭan. Pathian hnen ihsin a suak vete khan a tiamkammi ram a suahsan vete thuphan pernak in a thlun si. Ziang so thuphan pernak cu kan ti si ahcun a nupi Sarah kha Egypt pawl in a mawi tuk ruangah amah a duh ah keimah in that pang ding tiah a thin a phang i a nupi kha Sarah kha ka farnu tiah thuphan a per. Cumi cu Egypt siangpahrang Faro in a theih sal tikah a thin a heng tuk lawmmam i an ram ihsin, Egypt ram ihsin a rang thei tawk a dawi tiah an hmu. Cutikah tiamkammi ram Kanaan ram ah an kir sal i, kir sal ngiat lo men loin an kir ṭum ah khan Hagar timi nu Kanaan ram i sal nu kha a hruai tlung bet a si kha. A hruai tlung i cumi Hagar cun fa a rung hring i Ismael tiah a rung hring. Ismael si a min kha. Cutikah Abraham cithlah cu a si ve ko nain khakha tiamkammi fa a si lo. Abraham cithlah pohpoh hi tiamkammi fa an si lo. Pathian mi fa ti kawh hna an si dah lo. Sarah in fa a nei i Sarah fa kha cu Pathian i tiamkammi fa Isaac kha a si, Pathian i tiamkammi fa kha a si. Cumi cu, ziang ti si kan, khuitawk a si kan hmu thei ti si cu, Galati tumpi, Galati tumpi 3, Galati tumpi 4, a fate 23nak ah khan, salnu cun milai dan vekin fapa a hring i salnu Hagar tinak. Miluatnu cun Sarah tinak si. Miluatnu cun thutiamkam thawngin fapa a hring a si, a ti. Abraham fa pohpoh kha tiamkammi fa an si lo i, Thlarau dan i a tiamkammi Isaac lawng kha tiamkammi fa a si. Cumi si cu tusun ni tiang an cuh ringring i, kannih tla minung dan in Abraham fa kan si si, Abraham cithlah kan si si tiin Israel tiamkammi fa pawl kha tuni caan tiang an ti duhdah i an hrem rero a ti. Galati tumpi 3, Galati tumpi 3nak ah khan kan zoh sal ding i, Galati a tumpi 3, a tumpi 4 a fate 29nak ah khan, asinain milai dan i hrinmi fapa in thlarau dan i hrinmi fapa cu a hrem. Atu khalah hin cuti vek thotho, cuti vek cun a si thotho a ti. Hlanlai ihsin Ishmael hin Israel pawl hi a rak hrem ringring a si. Ishmael lawng si loin Jakob le Esau an rung suak i Jakob kha, Esau kha minung dan i suak menmi a si. Tiamkammi fa a si lo i Jakob belte kha cu tiamkammi fa a si. Anih khal khan Ishmael i fanu kha a thi ti khatin Ishmael cithlah le Esau cithlah pawl khan khami san ihsin kha Israel pawl kha he le set tiah leilung tlun ihsin Sam a tumpi 83 a fate 4nak ah khan David nih leilung tlun ihsin kan hmin phiat le kan ci hnam hi hlonhlo thluh i an tum nung a ti. Hlanlai pi ihsin an rak tummi a si. A si. Kan tu ah kan lut ding i a fate 11, a tumpi 11 a fate 1nak kha, asile Pathian in a minung pawl a hnong hai maw si? Minung pawl a nei kan ti kha, hrilmi a nei cu cu Israel pawl an si kan ti kha. Ziang ruangah a hril lai ti kan zoh ding. Ai si biknak ah Pathian hin Israel pawl hi ziang ruangah so a hril lai? Himi fang ah hin keimah tla Bible tlung ka kai hlan ah ka rak buai biknak si, a buai tampi in um ve na. Bible ka siar i thukam hlun, thukam thar ah thla pakhat pahnih Pathian hi thleidan nei le Israel pawl lawng a duh cuang vek in ti ka rak um dah si cu. Keimah rori tla. Asinain curuangah M.Div ka kai lai tla kha ka thesis ah Attributes of God ti kha ka hril i Pathian mizia pawl kha ka study ciamco i Rom ka van siar tla kha cu ka fiang tuk. Pathian hin thleidan a rak nei lo hi ka fiang tuk. Himi nung. Curuangah Israel pawl a hrilnak san hmaisabik ah kan zoh ding i ziang ruangah so a hrilnak san ti si ahcun miphun tumpi an si ruangah tla a si lo i, hitawkah Daan Peksalnak a tumpi 7 a fate 7 ah khan miphun tumpi, miphun cakpi nan si ruangah Pathian in a lo hril haimi nan si lo, a lo haihiam i a lo hril haimi tla nan si lo i, a ngaingai te cu nannih cu miphun lak i a fate bik nan si ti thu tla kha a ngan i. A hrekkhat scholar pawl in Israel pawl a hrilnak san cu hitin tla hi an ti. A hrilnak san hai cu anih cu thuanthu tla hi ṭha tein an kilkhawi ṭha i, ṭha tein siatral lo dingin le ṭha tein ngiang lo dingin an kilkhawi thei ruangah sin a hril hai tiah an ti. A si lamlam lo. Ziangah so a hril hai ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kha nangmah le keimah rundamtu dingah minung ah a rung piang i, taksa nei a rung piang i, taksa dan in phun le hnam, ci le kuang a suahnak ding kha a ṭul a si. Khami menmen kha rak hrilmi si. An ṭhat ruangah le an fel ruangah a si lamlam lo. Cumi cu amah thil ti theinak in a rak hril hai menmi si. Kanmah tla i hril theimi kan rak si nain Pathian in hril lo men. Kan ṭhat lo ruangah le kan sual ruangah a si maw? Si lamlam hna. Pathian in hril theinak le hril lo theinak kha a nei i Israel pawl kha hnam pakhat ah khan a fapa suaknak ding hnam ah a rak hril hai menmenmi an rak si. Cuti a hril i amah feh tlang in leilung pumpuluk kha tleunak ka suaktu ding an si. Cucu an hluhsuah maw? Hluhsuah lamlam hlah. Cumi ruangah a si hi tawk ah hin kan a tumpi 11 a fate 11nak ah khan Paul in a run lehnak kha anmah ci le kuang ihsin rundamtu a suak i anmah hmang ihsin leilung pumpuluk a tleunak kak suaktu ning riangripi in anmah in an zum lo i an hnong i an tluksan tikah khan Rom kawhhran i a ummi Judah hrekkhat khan hiti rori kan miphun pawl hitin kan sual tikah hin Pathian in hlanlai i thu in tiammi pawl siseh a cancel thluh in a chiatbal thluh ko lo sawm, kannih cu in hnong thlang lo sawm tiah thu an sutnak a si. Paul in tawk ah hin a phi. Lam lam ah, lam lam ah a ti. Me genoito a ti, Greek ah a hmangmi cu negative word ai ti an hmanmi maw a si lo ti zong i an hmanmi ṭongfang laklak i ṭongfang pin ding a hmang i Lai ṭong kan leh ahcun naisai nemmam ti dek i si mai. Lam lam ah ti hman a tluk lo, a deih lo. Ziangtik hmanh ah a hnong dah lo nung naisai nem. Ka Bible le mi tla cu le cu naisai ah ding ka let nung tla cu mi fang tla cu. Lam lam ah ti na deih lo. Naisai ah ti lo mi si. Naisai ah a hnong lam lam lo ding tiah a ti. Asile Pathian in a hnong hai maw Israel pawl cu? A hnong e, a hnong a si. An zate a hnong maw? Hnong hlah. A ṭhen a zar a hnong hai a si. Cumi cu khuitawk ah kan hmu thei ti si le cun hitawk ah hin a tumpi 11 a fate pakhatnak ah khan Paul in asile Pathian in a minung pawl cu a hnong hai maw si? Hnong lam lam hlah, ziangahtile kei khal Israel mi Abraham cithlah ka si ti. A hnon lo zia cu. Cuti nan ruah dan vekin Pathian a thil timi pawl, Israel pawl hrang i a rak tumtahmi pawl kha cancel thluh sisehla, keimah hi in zoh hmen uh, Abraham cithlah hmanah Benjamin hnam ka si hi, a ti. Israel hnam lakah Benjamin hnam pawl hi mi ngaihsan bik le mi respect bik le mi uar bik mi an si. Benjamin hnam pawl khi cucu a suang a ve si cu. Cuti in hnong thluh in a thutiam pawl cancel thluh sehla in zoh hnik men uh, keimah hi i hnong ve ning si, i hnong lam lam lo hi nan ruahnak pawl kha a sual i Pathian in nan sual ruangah khan a lo hnong thluh hai lo i a ṭhen a zar a hnong i a ṭhen a zar cu a hnong hrih lo a si ti kha hitawk ah Elijah thuanthu, Elijah thu hmangin tla a sim kha. Elijah san lai ah tawk ah kan siar ding i, asilole Cathianghlim in Elijah thuhla a simmi nan thei lo maw? Anih cun Israel miphun dokal in Pathian hnenah a ngen, Bawipa, na profet pawl an that i na biakṭheng pawl an ṭhiatbal, keimah lawng ka tang i ka nunnak la dingin an hawl, tiah a ti. Sikhalsehla Pathian in ziangtin a sawn? Baal hmai i khukbil dah lomi 7000 ka hrangah ka retthiam a si, tiah a ti. Cuvek thotho in tulai khalah Pathian in zaangfahnak in a hrilmi a tangsun an um lai, a ti. An tluksia a si ko e, asinain Pathian in an zate a hnong hai lo. A ṭhen a zar a rak zumtu, Jesuh Khrih a rak pomtu, a rak zumtu Paul te vek pawl kha hnong an si ve lo. A ṭhen a zar kha an rak iang lo hrih a si timi kha nan zaten hnon nan si lo. Keimah tla hi in zo. Elijah thu tla a simmi kha nan thei lo si. Pathian in Israel pawl a hnong lo thu kha ti kha a iang lo mi a si. Cuti a si ahcun ziang ruangah so Pathian in Israel pawl kha a hnongnak san a ruang kan zoh. A hnongnak san a ruang cu a pakhatnak ahcun Israel pawl kha, Israel pawl khan Pathian thutak hmu thei lo dingin le thei thei lo dingin an thinlung a hakternak san, an tluknak san cu a ruang a hmaisa bik cu Gentile mi pawl in rundamnak kan co theinak ding a si. Tawkah fiang tein kan hmu, kan hmu dingin. Cuti a si le a tumpi 11 a fate 11nak, cuti a si le an tluk lanta dingah an bah maw si tiah kei in ka ti si lamlam hlah. An mawhsualnak ruangah Gentile mi pawl hnenah rundamnak a thleng sawn si. Rak ti aw. Mi tluk a hi kan i ṭhatnak cu tla cu. Ka mang bang zik a siar kan tla cu. Tluk ti tun kha Falam kan um lai ah kan i tiang ah thau ve deuh mai mi sak lamah vok an zuat ringring i kha cu vok rawl a khai, vok rawl bel a tluk a ril ciammam si. Sinari a bem an lu khuh khuh te ko na ri ni. Kan hlih san chin lo i kan inn kiang kanmah kawhhran upa hmachuan kan ti kha pa in rak kawk deuh nawn hai ka mang ringring lai. Mi tluk hi nih lo hi a har si, tleirawl lai hrimhrim tla tu ah hin Jesuh tla hi fak ciamco tluk sehla a hlih lo nan um nia lo ding. Cule kha si. Cule mi tluknak Israel pawl i tluknak an bahnak kha Pathian in kanmah hrang rundamnak a rak hmang si cu a mak tuk rori. Cucu si, Pathian khuakhan maksak zia ka tinak cu thawpi ka tarnak tla cu. Pathian in Israel pawl an bahnak le an tluknak le an thulun lonak an thinlung a hakternak san cu kan i Jentail mi pawl rundamnak kan conak dingah a si. Hallelujah. Cucu a si a hmaisa biknak cu. Cucu a si, Jentail mi pawl hnenah rundam a thleng a si, a thlennak ah cun. Cumi ning ruangah si an lung a rak ruh tuknak cu. Dungthluntu a tumpi 13 a fate 46nak ah khan Paul le Barnabas an thu pawl kha an el i an zum lo i Jesuh Khrih thu an rel i pawl an zum lo ruangah tu thawk a si cun kannih cu Jentail lamah kan hruai thlang ding an rak tinak kha a si. Cu lawng an si lo in Dungthluntu a tumpi 18 a fate 6nak lamah an do i ṭongsia tla an ṭong khum i Paul a thin a heng tuk i a sinfen kha a ching i nan thisen cu nan mai lu parah tla seh, nan thisen ihsin ka thiang a si, atu ihsin cu Jentail mi pawl hnenah ka her thlang ding a ti kha. Pathian in zum thei lo dingin le thei thei lo dingin an thinlung a rak haktermi kha si. Nangmah le keimah rundamnak kan rak conak dingah a rak si. An bahnak cu a hmaisa bik i a tumtahmi cu Jentail mi pawl rundamnak kan conak dingah a si. A pahnihnak ah cun ziang a si ti si ahcun, ziang so Israel pawl an bah i an tluk? A pahnihnak a san cu an bah i an tluk i kan i Jentail mi pawl rundamnak kan co i khami kha in hmuh i thintok tahratin in thiknak dingah a si ti. Nan theithiam maw? Fala tlangval an um ding i ti ka rak ka sim pian. Fala tlangval an um i tlangval pan fala nu kha a ṭhen i a thintok tuk i i ṭhen hi cu a sir aw tengteng ning ti khop in mawi tak in a cei awk i a ti nek ngaingai in tlangval pan mawi tak in a cei awk kha hmu sal khi hi maw ka rak ṭhen tin kir duhnak thinlung a nei sal. Khami kha himi a sim duh salmi si. An rak hnawlmi, an rak duh lomi, an rak zum lomi Jesuh Khrih kha Jentail mi pawl nih an zum tikah, Pathian an zum tikah, Jesuh Khrih an zum tikah an lungawi zia le an nun a hlim zia an hmuhmi khan Israel pawl khan, aw, hihi maw kan rak palmi cu? Hi rori hi Pathian ngaingai, Jesuh Khrih ngaingai, Pathian Fapa a si ti rori kan rak pal i zoh ning ulaw amah hnenah a thleng zo tiin thik a ti. Iksiknak a hmangmi hi a sia zong iksiknak si lo i thinlung thlennak ah Pathian hnen i kirsalnak ah an hmannak dingah a si a ti Paul in. Cumi ruangah a si. A pahnihnak ah cun cumi cu koitawk ah so Thuthlung Hlun ah a rak sim cia ti si ahcun Daan Peksalnak a tumpi 32 a fate 21nak kha kan hmu ding i miphun hman i siar a si lomi pawl hmangin ka thik thu ka sater hai ding a ti kha. Khami a rak sim ciami kha a rak si. An thik thu a siater i cumi hna, cumi Pathian nih a tumtahmi cu a famkim maw ti si ahcun a famkim. Tu ah hin Israel pawl hi a tlangpi in Jesuh Khrih a pomsaltu, a zumsaltu pawl hi minung a tlangpi hin Judah pawl, Jentail pawl, kanmah le nanmah viak pawl i an nunzia zoh le anmah hnen ihsin a piangtharmi kha an si. Research an tuahnak ah mak tuk. Pathian cun Israel pawl kha leitlun pawl tleunak hrangah a pek i anmah cun an fail i Israel pawl cu an fail lo i Pathian cu a tum a fail cuang lo i an failnak zawn kha a hmang toto si cu. An failnak zawn zawn kha kanmah rundam kan sinak le anmah thiknak sal ah a cang in anmah lala tla kha rundam an si salnak dingah khan a hmang kual tiin a cawk kual si cu Pathian. Mak deuh mai si. Cun a pathumnak ah cun ziang a si ti si ahcun Jentail mi pawl le Israel pawl thiknak ning lawng si loin leitlun minung hmuahhmuah in lennak kan co, kan ngah, kan co theinak lengah a si. A pathumnak ah cun an sualnak ruangah Jentail mi pawl hnenah rundamnak a thleng sawn i, cumi cun Israel mi pawl hnenah thiknak, iksiknak an neih theinak dingah a si. An mawhsualnak cun leitlun minung pawl hnenah lennak a thlen i, an hlawhsamnak cun Jentail mi pawl hnenah lennak a thlen a si ti. A si, leitlun minung pawl hmuahhmuah hnenah lennak thlen a si. Jentail mi pawl lawng a si lo, leilung tlun minung ummi hmuahhmuah pawl hrangah khan an tluknak cu a pathumnak a san cu lennak. Tisa dan i len a si lo i, thlarau dan i, hinak Israel pawl Pathian thu an rak lung lo i, an lung a hak lai ah khan, cu lai ah khan leilung tlun ah cun Pathian thu, rundamnak thu kha a rak kaiter thluh i, mi hmuahhmuah in thuthang ṭha an rak thei thluh khami kha a sim duhsanmi a si. Cuti a si le nang le kei te hi Jentail mi pawl hi duh awk ding kan si maw? Si lamlam lo, thu hi tawkah lamlam hlah a ti lo. Duh awk ding kan si lo. Ziang ruangah so duh awk ding kan si lo ti ah cu a danglam ah khan a um i ka run siar nawn lo ding i, kannih cu hramlak i a pheumi olive vek men kan si an ti kha, nan si an ti kha. Amah a hram ngaingai pi a simi Israel pawl hman kha thu an lung lo. An zum lo ruangah anih cu khiah an si, asinain nang cu zumnak in na ding a ti. An zum lo ruangah si, thil dang ruangah si lo. An zum lo ruangah khan anih cu khiah an si. Tu hramlak i olive kha peh a si. India, Delhi tla hi khavek kha tampi nan hmu ding i, an thingthei rah pawl hi peh cawk hlir ka pawl a tam sawn cu, an apple pawl tla hi kah pia hlir. Thingkung pakhat ah, thingkung pakhat kha an sat tan i pakhat in an peh. Kha kha rah ṭha te rah thei ve cu, kaingku an ti Kawlram ṭong, Kawl ṭong cun khavek kha si a hmanmi tawkah khan a hrampi a simi kha an lun lo ruangah khan anih cu a phet kha i kanmah kha hramlak i kheu men mi kha in lak i in peh a si. An tluk sia ruangah khan. Asinain anmah pawl hman kha a miphun pawl, a hrilmi pawl, a hrampi a si ngai pawl hman kha a phet i a san a si ahcun nannih sinsin tla cu hngal ning um lo a ti. Thu nan awi lo cun direct 1, 2, 3 lo sat cih nan tinak si cu. Si. Ziangtik tiang so Israel hi cutin tluk le bah le Pathian thinlung lo in a um ding ti kan zoh ding. Israel pawl hi a ṭhen le zar hi tu ah an tluk i, cucu an tluk lam ta lo i, kumkhua in an tluk lo ding i, cucu kanmah Jentail mi pawl kha a tam thei tawk in Pathian hnenah kan lutnak ding caan kha in rak hngakmi sawn kha a rak si. A tumpi 11 a fate 25nak khan kan zoh ding i, ziangahtile ka u le ka nau tla, hi thuthup hi nan thei lo, nan um ding ka duh lo. Cuti a si lo, mifim ah nan ruat aw pang ding. Cuih thuthup cu hi a si, Jentail mi pawl an kim lai hlan lo Pathian in Israel tam sawn i thinlung a hakter ding a ti. Kanmah pawl in rak hngak ruangah a si, Israel pawl thinlung kha a rak hakter rero a si. Israel pawl thin an famkem ni a kim ahcun, tu i an tluksiatnak hman in kanmah hi rundam kan si ahcun an famkem ni a kim ahcun ziangtluk so a si sinsin ding a ti kha hi tawk ah hin. Asinain an famkim ni ahcun maw, zaangfahnak caan timi kha a si nawn lo ding. Israel pawl tu kanmah in hngakmi men a si. An famkim ni ahcun Thupuan a tumpi 7nak lam thuk pawl kha nan siar ding. An famkim ni a rak thlen ahcun rundamnak timi hi a maimai ngah thei a si nawn lo i, an famkim caan ahcun, an famkim ni a thleng ahcun, hi lei thar le van thar, Jerusalem thar lam pawl kha a sawh duhmi a si thlang. Cumi lai ah khan, himi thu pawl kha a sim rero. Cutikah khan, cumi laifang ah khan Paul in thil pakhat zet telmi te a nei i, a zet tel te kan tuak ah ka thar na kan zet tel ve reng. Cucu a tumpi 11 a fate 13nak kha a si. Keimah rori cu Jentail mi hnen i apostol ka si ruangah, nannih Jentail mi hnenah ka lo sim, ka rawngbawlnak ka tluang khawnpi a si, a ti. Pathian, Paul in a rawngbawlnak a tluang khawnpi zia kha hitawk ah hin a run zet tel a si. Minung sinak ihsin cu Paul khi a phuhrung a deuh tla a bang ka ti. A rawngbawl, Pathian rawngbawl ding i a ko. Ziangah ti si ahcun hlanlai ah he le chet tiah Khristian pawl a rak dodal i a rak that hai i that rerotu a si. Minung sinak ahcun A phu lo zet in ka zum. A sinak hi phu lo ngoi ngoi in a ruat awk si in ka zum. Curuangah hitawk ah hin a thei tuk, a rawngbawlnak hi Pathian rawngbawlnak a si ti cu a thei tuk ko nain ka rawngbawlnak hi tiah ka timi a hmu. Ka rawngbawlnak hi ka tluang phuanpi si. A ngai si bik ah ziang ruang a so ka hmang ti si ahcun Mirang ṭong kan hlan cen cu ownership, tatu sinak, ta sinak thinlung a nei si. Ta sinak thinlung neimi le nei lomi hnaṭuan cu a thlau tuk. Biakinn ah hin in ti ta nung so hawi. An hnaṭuan khal ah hin a lang i in ti ta pawl cingcing cu hi cu ka ta vek lo, mai ta vek lo rianṭuan pawl cu an hnaṭuan ṭha tuk. Ti hlan lai ah lamzin kan cek i Dathir Bangla zin lamah ka run rel kha, Pu Khuai si maw ka ti rero i ka mang cia lo i kan upa Pu Lian Khuai hi si maw ka ti. Leizin lamzin kan cek cek co i khami lai ah khan kan tleirawl aa thawn bang le kan thei lo kan ti ciam co i, nannih cu nan fel tuk aw, mai ta vek lo si nan ṭuan in rak ti dah i cu a ti duhmi cu ṭha tuk in nan ṭuan a ti duhnak kha si. Ka ruat ve lo sai, Pu Khuai a si bik maw? Amah cu thei nawn lo ding i ka cun le nan ka ti, na rak hlawh awk dah ang ti. Cun si, amah si bik ah Paul in thinlung a putmi cu mai ta vek in a pu i cu ruangah si a hnaṭuan ding. A khaisang tuk i a tluang khawmpi thoknak cu ṭha tuk i a ṭuannak cu. Pahnihnak cu ziang a si ti si ahcun kha, hitawk ah hin keimah rori Jentail mi hnenah kawhsual ka si ruangah nannih Jentail mi pawl hnenah ka lo sim, ka rawngbawlnak ka tluang khawmpi a si. Ziang maw ti tiin taksa dan i ka miphun in nahsuahnak an neih theinak dingah an thin ka tawtter in cutiin mi hrekkhat tal ka run theinak dingah a si, ti. Kan hnen i hna ṭuan, Jentail mi pawl hnen hna a ṭuannak a thupi tuk. A mi pawl ko luhsalnak lam a rak si cu te. An tluknak cu kan hrang i rundamnak a si. Kan rundamnak cu in thiknak ah, in thiknak dingah kan lala kha a rak tum ve a si. Khami sin kha a tummi cu a hluksuak maw, a hluksuak. Jentail mi pawl hmang reng an si, vai pawl an kiang thar sal a ling ka ti. Khami si. Curuangah tuni caan ah hin Pathian khuakhan maksak zia kan zoh i Israel pawl thu kan zoh i Israel pawl kha ziang ruangah Pathian in a hril hai, anmai ṭhatnak si lo, anmai felnak si lo. Fapa Jesuh Khrih a suaknak ding lai phun hnam kha a rak hril, a rak thiam duh mai mai si ti thu kan zoh i Israel pawl an tluk i Pathian an zum lo, cumi an zum lonak cun Pathian an hong lang hai ei maw tiah Rom pawl i thu an sunnak cun Paul in a si lamlam lo, a lo nung ham lamlam lo, keimah tla in zo. Nan tluknak san cu Israel pawl i nan tluknak san cu Jentail mi pawl rundamnak an conak ding sawn ah a si. Cumi cu rundam an co tikah nannih in nan thik i Pathian hnen i nan fehsalnak ding sawn ah a si ti. Curuangah a si. Himi ka rung, a rung ruangah hi tluang a rung khawmnak em em cu a si. Kannih kan kawhhran ah tla hin Pathian khuakhan hi a mak tuk i kan tling lo, tlak lo a si kha le ṭih ding a um lo i kan tling lonak zawn tla kha Pathian nih a hmang mai ning. Kan tling lonak zawn kha a hmang mai ning. Ti kha si kei tla kawhhran upa ka ṭuan lai khan ah ka ṭih tuk si, ka ngam lo pi. Asinain ka ngam lonak zawn, ka tlin lonak zawn kha Pathian nih i hmang ding ko mai, ka tin, ka tling ve ding ko mai. Curuangah ziang vek hna a si kha le, a thupi ding cu mai hna vek i ṭuan le, mai hna vek i neih le, Pathian hna hi mai hna vek run kan neih a si ahcun ṭha takin kan liang lo thei ding a si. Curuangah Pathian khuakhan a theithiamtu kan si theinak dingah Pathian in a thar in kan thusimmi thluasuah pek sak hram seh. Amen.